Miyerkules, ing kapitu nang Domingo ning karaniwan, ing pangasubli nang mebie. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa ring makatuking intensiones para king kapasalamatan nang Jennifer Manarang Canlas, Rene and Claire Henson, king karelang wedding anniversary, Juan Mircel and Nilo, Lay Manalo, Sophie Yap, Lito and Lori Sapanta, Marlon and Joyce and Ira Takdol, para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan, Marie Angeli Benzon, Jesus Maria Mercado, Luis Tanglao, Albert Tayag, para king kapasalamatan king personal kayadwanan, Ro Arlene Galang, Herminio Lynette Nucum and family, Joan Zapata, Atoy Mina Bustos, Rico Chona and Nico Malgapo, Richelle de la Cruz Garcia, Rolinda Biray, Joby Ann, Ira Tayag, Mark and Michelle Rivera, Jeremy Robes, Mariner Cabrera, Eleanor Ventura, Lynette Nucum and family, Arman and Mariette Nang, Mark Homer Muñoz, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Maria Maida Luta, Joy Espino and family, Patrick and Sarah Gocuenco, Alvin Laizon, para king malagwang kapaldanan nang Chrislyn Antonio, John Mark Calata, Rodel Hatol Cruz, Temi Bande, Cesar Uligue, Howard David, Divina Gracia Carbungco, Romy and Minerva Carbonell, Jocelyn David, Ricardo Nugoy Senior, Teresita Vanag Nogoy, Divine Brown, Joan Lazo, Baby Zaina Lorraine Pope Matitu, Basilica Binuya Quesada, Angelo Quizon, Claudita Tolentino, Suzette Reyes, Joan Pamela Nang Sison, Luz Un Ocampo, Edel Umlas, Sonia Madlangbayan Agabuan, Cyril Blue Galvez, Jennifer Manalang Canlas, Eler Bitug, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tang meyangu na bie, Jimmy Tobias, Rita Febes Ramos Cervantes, Rita Anslet Cervantes C., Anastasio Esteban Junior, Democrito Aizon, Martin Angeles, Mamerto Alcid Buan, Dolores Pasion Manalo, Rodel Olea, Christopher Glenn Binuya Quizon, Enemino and Asuncion Umlas, Luciana Olalia, Faustino Santa Maria Junior, Elena Farico, Maria Teresa Morales, Vicente and Ellen Tantangco, Magno and Francisca Hipolito, Alejandro and Milagros Resurrection, Alex Resurrection, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu, ikanta ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Pagmasusyan taya ing kekatang misa, king kekatang panalangin. Antimo nung makananu i Kristo Jesus, penalangin at pengadi na la deng kayang disipulos. Pwedeng ing panalangin tamu sasalamin ing laman ning pusu tamu. Potang ing sarili tamu yang pangadi tamu. Potang sarili tang pamangailangan yang isipan tamu. Dapot mananu sanang kalupa ning pamangadi nang Kristo, saupan na katang lugud kareng aliwa. Akayabe tang mas malalam, e ta agad susuku karing kekatang panalangin. Karing panaun mikasala tamu, mikulang, sisian tala at paingulutan ding kekatang pamikasala. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu, dapat, at miyailung a kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. Isipan tala pu't ganakan ning kekatang buring ipanalangin. O Dios ning pakalulu, pisang metungan me ing keka Santa Iglesia king balang espiritu, king Banal Espiritu, ban asuyuan da ka king mabilug ming pusu, at makapag-obra keng miyabe-yabe, kambe ning dalise lugud a alang sakim a kapagnasan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, mabibie, magari kambe mu ning Banal Espiritu, metung king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. I Pablo, magsalita ya karing mangatua ning iglesia ning Efeso, ngana: Ingatan yu sa ing kekong sarili at ing kabilugan a kawan a binili ning Espiritu Santo king kekong kapanibalan. Pastulan ye sa ing iglesia ning Dios a pemuhunan na king mismung daya ning Anak na. Balu ku king kalako ku ding mangabangis a asung gubat datang la busal yu, at e re patawaran ditak mu man ing kawan. Agyang karing kayabe yu mismu, atin busal yu a magsalitang kalaraman, barong atake king kamalayan ding kapatad. Uli niti, mingat kayu, at tandanan yu, nung makananung king aldo at bengi, kilub ding atlung banua, e ra ko selanan tiru. Angga king petakanan keng lua ing balang metung at metung kekayu. At ngeni, panibala ra kayu king kalingapan ning Dios at king amanu nang magdalang grasya. At inyang kayu pa yan mitalakad kekayu at magkalub king kanuanan a sasadya na para karing keyang sablang pinili. Kapilan man, ala kung pig-imbutan king kekong pilak, o gintu, o imalan. Ikayu mismu, balu yu nung makananu kong ginamit ding gamat kung deni king pamag-obra, bang panintunan ku ing kabiayan a kailangan ku at kailangan da ring kasaup ku. Depatan ku ing makanyan, ba kung ipakit kekayu nung makananu tang sukat pigisanan ing kekatamung sarili, ban saupan la ring maina. Kabang gaganakan ta la ring amanung sinabi na ning Ginung Jesus mismu, lalung atin kanuanan king pamamie kesa king pamananggap. Kayari nang migsalitang Pablo, siniklaud yang kayabe ra at menalangin. Kikyak la ngan, kinaul de't penuma, kabang mamun ya karela. Penamdaman dang lalu itang sinabi na, king e ra ne akit pasibayu. Kaybat, inantabayanan de angga king barku a sekayan na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Kekang ipabal, O Dios, ing kekang kayupayan. Ing upaya mu, O Dios, a pepakit mu king panaun a milabasan. Ibat king Jerusalem a kekang templo, nung nu ding ari keka daraun lang regalu. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Ing Ginu, dalitanan yeng kapurian. Ing Ginung maglakbe king banua, ing banuang milalu na tua. O yan, kekayu yang pakiramdaman, uling magsalita yang masikan. Ing kayupayan ning Dios kekayung ipasyag. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Ya ing mag-ari king bansang Israel, at keyang upaya king banua kekayung akit. Karin ketang santuario nang tuknangan, ing Dios tune yang pagmulalan. Karin keyang memalen yang babie upaya at sikanan, ing Dios kekatamu yang purian. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Itubud ke kekayu ing Espiritu ning katutuan, ngana ning Ginu. Tairan na kayu papunta king kabilugan a katutuan. Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Tinalanga ya banua i Jesus at ngana, Ibpang banal, ingatan mu la kapamilatan ning upaya ning lagyu mu, lagyung babie kekami, ban maging metung la mu, antimo nung makananu tamu katametung. Kabang kayabe ra ku, ingatan ku la king kapamilatan ning upaya ning lagyu mu, ing lagyung binie mu kanaku. Inangat ku at metung la mu karela ring ala mu metung mebating, subali mu ing metung a kusang lub migpabating ban matupad ing king kasulatan. Dapot ngeni papunta na ku keka, deting bage sasabian ku la kabang atiu ku pa keti king yatu, ban lang mikapnuan lubus king kanakung tula. Binie ku karela ing amanu mu, at pikasama na la ning yatu uling e la para king yatu, antimo aku e ku para king yatu. E ku aduan keka ing ilako mu la king yatu, nune ilisya mu la king marawak, at makananung aku e ku para king yatu, makanyan la naman e para king yatu. Gawan mu keka kapamilatan ning katutuan king amanu mu, at nung makananu mitubud keti king yatu, makanyan ku la naman tutubud king yatu. At king uli na babie la keka at king sarili, ban ila maging tune la maging keka. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Jesus prays. I Kristo manalangin ya. King kekatamung ebanghelyo, John 17, all of this verse and the whole chapter, if not mistaken, makaba yang pangalinan nang Jesus para karing kayang alagad. It's a very long prayer written by John, our evangelist. Nung aktibu ko pu keng pisamban, pamilyar kayu kareta katlung ministro, ministeryu, kasuyuan, king kekatang pisamban. Itang ausan dang kasuyuan, service ministry. Kadua, itang ausan dang formation ministry, itang pamiyubug, pamanuru. At katlu, itang ausan dang priestly ministry, itang pamanalangin. Priestly ministry is the mission of Jesus. As He prayed, i Kristo e ya mu sinuyu, i Kristo e ya mu tinuru, i Kristo menalangin ya. Jesus served deng kalulu, reng masakit, deng danupan, deng mayalipusta. Sinuyuan na la, ministry of service, kingly service. Kadua, i Kristo meging yang talaturu, formator, tiru na la mu keng kareng dakal a kuwentu, dakal a talimhaga, dakal a alimbawa, keng pamanuru na inubug na katamu. Anya pin pu keng pisamban tamu, atin tamu mang formation ministry, the teacher in us. Pero katlu, atin ya pung importante itang priestly ministry. Nanu pu ita? Itang pamanalangin. Kening misa tamu, manalangin ya i Kristo. Sana itamu, sumuyu tamu, mayubug tamu, at manalangin tamu. Dapat abe-abe la pu reni, e pwedeng mikakawani la, "Ay, keng ku mung ministry of service, ay, aku keng kung formation, aku keng kung liturgy or keng pamanalangin." I Kristo tutuki na, tuturu na katang manalangin king meging alimbawa na king ebanghelyo. Una ne, potang manalangin tamu kalupa nang Kristo, potang manalangin tamu, pangadi yu la reng aliwa. Pray for someone else. E mu mu itang panalangin sarili mu. Neng kai, siyempre, atin ka mang personal a panalangin, lalu na nung masakit ka, atin kang panamdaman. Pero mas malalam itang panalangin mu reng anak mu, panalangin me ing asawa mu, panalangin taya ing komunidad tamu. Through prayers, we are no longer individuals when we pray for one another. Our prayer brings us together. Kalimbawa, kanita keng synodality, dimdam ku kareng mag-feedback kada, keng kekatang misa kaya, kareng magrosaryo neng abak, suggest ku, sulat tala. O te tala yabe mu keng intention, specifically, banggitan tala. Reng magtinda keta keng palengke, deng magmanehung jeep. Bang me-aksidente ing metung a magmanehung jeep, kayabe la reng kabaryu tamu, siyempre. Deng magmanehung tricycle. Deng mag-obra kekatamu king Clark. Detang ganing aldo pa mu, lulwal na la, o kaya mumuli la ganing aldo. Detang makituknang keting talaga pag-obra, o te tala panalangin. Dakal keti Sapang Batu, teachers la. O te tala pangadi reng teachers. Deng tuturu. Uling deng tuturu da, apu yu la, anak ta la, paunakan nu la. Ila reng kinabukasan tamu. O te tala panalangin deng masakit king kekatang baryu. Deng mangatuang e na milulwal kareng bale da. O detang masakit, PWD, king mialiwang paralan atin lang kapansanan. Deng mangailangan na pung pakakalulu, deng masakit. Nung pwedeng abak-abak, di ba, atin tamung morning prayer, o neng ita, makasulat ne ing tambing ita, generic la ne. Pero santing, gawa tamung special prayer, singkora, specifically for the sectors of our barangay. Panalangin tala man deng keng susuyu keng barangay tamu. Makanita, ila man, asuyuan, itamu man, susuyuan da katamu. Pangadi tala mu naman kalupa nang Kristo. Ala ne mang aliwang pengadi Kristo, aliwa ing sarili na. Pengadi na reng disipulos na. Our prayer brings us together. Paramdaman dang pamisan metung tamu. All religions in the world pray. At potang pamanalangin na ita, maging lang metung. Andiyan potang manalangin tamu, pwede ka naman pasaup keng panalangin. You open up your own needs and vulnerability. Atin ku pu meging a professor. Ining professor ku pu ini, kakatakutan mi ya. Ane ka istriktu, potang magsalita ka, e makasadya, mangapakarine ka kaya. Ing professor ku ini, magaling ya pu. Ing lagyu na Professor Ed Morato. Kaya pu keng strategy, consultant ne ning Philippine Airlines, consultant de reng bangku, consultant de reng mangaragul a kumpanya. Ane kabias na. Ikami tatakut ke ngan kaya. Oneng abalu na pari ku, misan agyang mestru ke, lepitan na ku. Sabi na, "Father Deo, nagmimisa ka, di ba?" Sabi, "Opo, sir, pari po ako." "Pwede mo namang pagdasal yung kapatid ko, may sakit, ah. Ganito yung pangalan niya, ano. Please pray for my sister," ano. Balu yu pu, agyang pang makatakut ya itang professor ku, ne. Aku, makanerbyusan ku pu kaya. Yan tang a-corner na ku misan. Agyang pang biasa ya, agyang makatakut ya. Potang mamakarine ya pu, e, nung e ka migsadya. Ane ka bisnan, nung e ka makasadya, pakarine ka. Very demanding ya. Pero balu yu pu, antang bigla deng pusu na ne itang, "Pangadi mu ne ing kapatad ku," ngana. "Masakit ya." Balamu, I develop some kind of a bonding kaya. Tang balamu, melapit ku lub kaya. Dati tatakut ku. Yan tang papangadi ya, ot penamdaman ku, malapit ku kaya. Kekatamu pu, bisa ku maging malapit king balang metung. Ibuklat me ing pusu mu, kaya kailangan tang mipapangadi. Panalangin taya ing balang metung. Potang makanyan, akakit yu, we have that spiritual union. We have that spiritual experience of unity and community in prayer. Maging tang metung, agyang mu man keng panalangin. Potang mangasal ko, potang mangasal ko. Kaybat deng kong communion. Ing panalangin ku kaya karela, "Magmula ngayon, mag-asawa na kayo," ngaku. Dapat yung panalangin nyo, iisa lamang. Hindi pwedeng ang panalangin ng babae, iba yung panalangin sa lalaki. Mag-asawa sila, hindi pareho yung panalangin nila. Sana kahit sa prayer, kung nagtatrabaho siya sa Manila o mag-abroad ang asawa mo, nandito ka, sa panalangin, nagkakaisa kayo. Because prayer deepens relationship. Ikalawa, our prayer also expresses our persistence. It deepens our willfulness in life. Deep, persistent, and determination. It deepens our persistence in terms of devotion, petition, intention, and determination. Di ba tinuro sa atin ni Jesus, if you want, you're not asking, ask. You want the door open, you're not knocking, knock. If you want to find what you're seeking, seek. Pray over it. Pantunan mu, pagdulapan mu, anyawaran mu. At iti ing panalangin nang Kristo. Bali pu king atang ebanghelyo, ninu ing panalangin na? Dening disipulus na. Pila nong banuang kayabe, pila nong banuang tuturu. O nyang tang mipaku ya, likuan de. O nyang tang memusan ya keng krus, sinalikut la. Ot kanitang mamote ne, i Pedro pa mu, yang mumunang dili karela, pigkalunu ne. Pero the prayer of Jesus was consistent and persistent. Lawen ye i Kristo, makapaku ne keng krus. Sabi da, ating theologian sasabi, ita kanung seven last words, they are actually the prayers of Jesus on the cross. At nanu ing mumunang dili sinabi na? Panalangin na la ngana, Ginu, patawaran mu la, e da balu ing gagawan da. Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Siguru kayabe karetang memarusa karela, wa. Pero siguru pangadinalan deng disipulus na. Agyang pa rugung likuan de, e sinu ku manalangin karela. Ikayu atin kong pangadi, pero e la magbayu. Atin kong kamag-anak, pangadi yu lang simba, e la sisimba. O ya, buri yung magbayu, pero e la magbayu. E ko susuku. I Kristo e sinuku. I Kristo e ya tiniplad. Anggang kanita lakwan na la king Banal a Espiritu, migbayu la rin. O dening disipulus a matakut, sasalikut, nyang tang mako ne i Kristo, ila mismu, sindu deng misyun. Alus mengamate la ngan pu bilang martir. Lawen yu na pu, ne, king kelang bata ning panalangin, e ta susuku. Nung kilala ye pu i Santa Monica, mantun kang masyas a buntuk, San Agustin, ing anak na. E sinukung manalangin at king kayang asawa. Pero menalangin ya, e sinuku, anggang migbayu ya ining anak na, at meging ya pang santung mayap. At katatauli, potang kekatamung panalangin, e tamu magdili-dili. Iting panalangin a iti, kayabe ta i Kristo. Prayer is being with Jesus. When you want to pray, Jesus prays with you. When you pray the Lord's Prayer, He's praying with you. When we are praying every day, e pu masasayang ing oras. Atin pung metung a santu, ing lagyu na Saint John Mary Vianney. I Saint John Vianney, actually, ya pu ing kekaming patron bilang parish priest, ampo pang ordinary priest on assignment frontline. I Saint John Mary Vianney, e ya pu biasa, keng tutu man pu, mibagsak ya seminaryo, ane kalambat megaral, balik-balik ya, mibabagsak ya, tiksu ya meyari pangapari, bakit maina ya keng eskwela, pero karas keng pamanalangin, ay mipakarine la pu reng biasa kaya. Pota pung manalangin ya, makalukluk yang makanyan, makairap ya keng Blessed Sacrament. Pane yang makairap. Pane yang makairap. Kaybat, misan menakit ya naman metung a farmer, ta metung a magsasaka, abayan neng mangadi keng arap na ning Santisimo Rosario, ning Blessed Sacrament. Kaybat, kitnan ne, Why are you praying regularly in front of Blessed Sacrament, gazing Jesus? Ot makalawe ka kang Jesus, makalawe ka keng Blessed Sacrament? Pekibat ning farmer, "Kasi pu, makalawe ya naman kanaku," ngana. Misan atin ku pung ikit a commercial. It's about family. Tang commercial is about family. Keng tutu, commercial ya pu sabun, sabun. Sabun a pandilo. Ita pung commercial, makanyan ya. Maglinis yang kotse i tatang da, deng anak mamialung la. Kaybat mibasa ya, mebasa ing metung, mipamasa la, memialung la. Ba? Kaybat kanita, dinilu da reng anak dang mangalati, ne? Deng pengari. Kaybat memialung no na naman. E, wari pu, atin bisita mu, atin kang obra, atin kang meeting, atin kang appointment. Importante ita, di ba? Pota neng kaya deng aliwa, lalu na reng mag-obra ngeni. Ay, e ku pa magdatun keti bale. Kasi sayang ing oras ku. I am wasting time. Wasting time ita. Ot atyu ta keni, mamangan tang long, long dinner, long breakfast, ot mipagkwentu ta keng sala. Ot abe-abe tang manalbe TV, sayang oras, ot e ta mag-obra, ot e ta magnegosyu, ot e ta lumual, makapag-meeting for professional purposes. Pero balamu ikit ku ketang commercial a ita, family life is like prayer. You're just wasting time together and you don't mind. Itang later on, potang tumua ta na, those are the most beautiful moments in our life when we were just simply together. It's like praying with God, praying with Jesus, praying before the Blessed Sacrament. It's not a waste of time. That is real time. That is real relationship. When you do not mind spending time with your beloved. Makanyan ya ing tune panalangin. Potang manalangin tamu, palalangin tala ring aliwa, pray always for someone. It will deepen your relationship with them spiritually. Kadua, potang manalangin tamu pu, do not easily give up. Your prayer strengthens your consistency and your persistence, like Jesus, who never gave up praying for his disciples until they ultimately converted to follow him and fulfill their mission. At potang manalangin tamu, maging kayabe taya i Kristo. It's not a waste of time, because in it, o ita ing tune bie, ing kayabe taya ing Dios. Iti pu ing mayap a balita as Jesus prays with us. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Kapatad kang Kristo, manalangin tamu king Ibpa atyu king banua, a mitubud king keyang Anak, ing kekatang Ari, matas a saserdote, a mipanalal king banal a banua, king papanatilyan na katamu king keyang pangatau, at king kekatamu, adala ta naman sana ing kekatang pamakirake king keyang pangaDios. Nga ta pung manalangin, O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ita ngan pu. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Iglesia ning Dios, paralan ne sa ning Dios keya ing kalam ning Banal a Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang opisyal ning gubyernu, paralan ne sana karela ning Ginung Jesus ing espiritu ning hustisya at katutuan, ipanalangin ta king Ginu. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang sasamba king tune Dios, pisanmetungan na sa ning Espiritu king lugud at pamikakapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kaladua king purgatoryo, kapamilatan ning keyang pamaitas, tairan no sana Kristo king ligaya ning banua, ipanalangin ta king Ginu. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, balu mu bilang ding pinili mu at kayabe manggaman kapilan. King lagyu ring sablang ipanalangin mi, mayakit la sana king libru ning bie. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu la reting ain a yampang mi king utus mu, mananu na sanang deting banal a misteryo, king kapamilatan da, samban da, at idala da ka sana king kaligtasan a keyang kaganapan karin king pusu mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios ing alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King mibangun king kamatayan, malino nong pepakit kekatamu ing sarili na king keyang alagad, at aking akakit da, minukyat ya banua king keyang pangalukluk dane nang wanan. King pamakiagum na kekami king pangatau king keyang kadiosan. At uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, la ing makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para ring sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Pakumbaba ming pagamu-amu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding anggang malugud kapatad, kaluguran, susuyu at sasaup king kekaming kasalpantayanan, lalung-lalu na king pisamban mi keti, king kekaming parokya, king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ing sablang meyangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose keng esposo, ding sablang apostol at santong tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus tamu king Dios Ibpa, king panalangin, tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, at ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing taung mapangadi, mapayapa ya pilubluban. Ing kapayapan, ibie tamu king balang metung. Kapayapan pu keko. Kapayapan pu keko. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku ing atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananasan nang ing pamikasulu mi kaniting Eukaristia, pasulungan na ing bie mu kekami. Linisan na kami sana karing kekaming pamikasala, at gawan na kaming karapat-dapat kaniting banal a sakramento. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya sana kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ring Dios, bendisyunan na ring kekayung familia, king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu king kayang pamanalangin, tiru na nung makananu tamung mangadi. Ing misa medaun ne, salamat king Dios. Salamat king Dios.